c'è stata l'occasione, non c'è stata l'occasione. Sì. Me patri si conosce da che ci sono palummari. Sì, palummari. Cosa è pure tu? Ah, signore. Me patri era un po'. Ma che c'è? O Gesù mio, perdono le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno. La brace cummove. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Che deve fare? Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Avanti le torce! Avanti, che la Madonna è ferma! Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei Messi a posto siamo? A testa già. Chi è tornato? La testa già là. Finisci di servire la giostra. Io faccio la brava. No, no, grazie, stia comodo. Per ora mi riposo. No, no, ma sto benissimo. Vuoi scendere a terra, Alessandra? No, adesso dico, ma che non è che così mi lascia vedere. Ora? C'è chiamato per facciamo. Poi adesso facciamo il saluto. Ora andiamo a fare quello che la Madonna ci vuole, no? Capito? Vieni, già c'è la Madonna, vedi? Guarda, guarda la Madonna, guarda la Madonna. Guarda che sta facendo, vedi la luce là sotto, vedi la luce. Vedi la luce, guarda la luce. Sta facendo. Questo è il punto primordiale. C'è sta curva che... Guarda, vedi, vedi. Sono come eravamo abituati noi a vederla. C'è troppo partecipazione. Già si va conformando più muntata, c'è più. Ciao. Diventa cchiù mansu ora, no? O sempre te? Sempre te? Ma che sempre lo stesso io. L'amore non si può scatenare che sta facendo. E sta in cuore, non è. Ci teni capiddu a mammina? Eh? Capiddu a mammina ci teni? Ora, ora t'avanzava. Ah, ma vabbè. Ora avanzava stessu di così calmare. Uno mi viene bestemmiare, Madonna mia, come si dice con il cuore? Proprio la disperazione, non sai come fare. Ma io dico così, sta crescendo. Un pericolo c'è, sono proprio, diventa esasperato. Non c'è più pericolo, secondo me. No, è l'età. 12 anni. Ciao. Quannu pisati ca io mi calu, però. Arrivederci. Aspetta, com'è? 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 Aspetta. Francesco Mughini, la 127, perché colore, probabilmente rossa, sì, sì. Allora passiamo. Dalla gabbia, canta sì, ma non per rabbia. No, no. Quantu? Allora, ah, minchia, si cretino, tu stai dicendo? Che bello che è. Ti ricordi che na vota arrivava anche a mamma? No, a Palermo. Na vota.